Ini adalah umbi bunga lili. Beberapa spesies bunga lili memiliki umbi yang bisa dimakan, terutama dari genus Lilium seperti Lilium brownie dan spesies terkait. Umbi-umbian ini, khususnya yang berasal dari Cina, dapat dikonsumsi setelah dikeringkan atau segar langsung dari tanah. Tapi, tidak semua bunga lili aman untuk dimakan. Beberapa spesies, terutama bunga lili oriental, mengandung racun yang dapat membahayakan. Jadi, harus hati-hati sebelum memakannya ya. Oke, di sini aku membuat tumis bunga lili bersama okra dan daging sapi, kemudian tambahkan dengan daun bawang. Setelah itu, tinggal tambahkan penyedap rasa, siau atau kecap asin, dan kemudian arak masak. Setelah itu, ungkep sebentar, testi rasa, kemudian bunga lili okra siap disajikan. Umbi lili juga bisa dimasak dalam sup atau direbus.